Jɛn mi cak nhial kɛnɛ piny. Kuoth in la buayda no̱o̱ŋ nɛɛkɛ run waŋni diaal. Keri kɔ kɔ nhök ji̱n Baba rɛy kuli tin cakɔ niɛn thi̱n. Cikɛ pua̱ny tin gɔw kä tin dee kɔ jiɛc rɛy kuli duni wä tet no̱o̱ŋ kä dumi la kɔc luaac. La wet ɛ kɔn diaal kɛ wä bakɛ ker ɛ liak a tekɛ ji̱. Ɛn a kɛɛl kɛ benda nhiamdu rɛy program kɛnɛ mɛ. Ce̱tkɛ min lätdɛ ji̱n ɛn ɣöö dee kɛn ɛmɛ la̱t. Ŋuɔ̱tkɛ kɛ mi cɔal kɛ ji̱ rɛy kuɔc kɛ luaac ɛn ɣöö bo̱thkɔ kɛ yiëëdu min gɔaa. Bo̱thkɔ kɛ buay nhiamdu. Bakɛ nen kä tin diaal ala nɛykɛ. Tɛn kɛɛl kɛ gua̱nda min bi li̱i̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bi poth ku nhial kɛnɛ piny rɛy rieni tin guicɛ. Kä bi lɛpdɛ bi jɛ lɛp ji̱n. Cɛ ŋuani diaal a nhiamdu kɛ ŋa̱th kɛ gɔɔy kɛ ciöt ji̱n Kuoth, ciöt Gatdu mi la kɛnda. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdan ci tɛth. Sorry, tëëkɛ ram in. Gɔaa, ci lɔcdan ci tɛth, bia kɛ mal kɛ ciöt Jesus ɛn walɛ. Nɛ Kuɔth diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cakɛ luny kä Sabbath School an. Min lɔ kɔn a ŋi̱i̱c rɛy juɔkä, kɛ rɛy juɔkni, kɛ rɛy ni̱ni. Ɛn walɛ ci Kuoth kɔn luäk, ɛ jɛn lesson in jakä kɔn. Te kɔn kä ŋi̱i̱c in wäl diɔ̱kdiɛn rɛy tuk run kädan. Ci Kuoth kɔn walk through Sabbath School mɛ. Juɔkni da̱ŋ wäl diɔ̱k diaal ci Kuoth kɛ kam kɔn. Jɛn la̱a̱th juɔk in walɛ kä kɔn. Cɛ kɔn rɛy ŋi̱i̱cni kɔn ce̱tkɛ min ŋäc kɔn. Ɛ ɣöö tëëkɛ riet ti ca guir ɛlɔ̱ŋ ti dee kɔn jal kɛ kɛ rɛy kädiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛni ŋi̱i̱c kɔn ɛn walɛ kä riet mi lar ɛn ɣöö liep ni kuäär ni Kuoth. A jɛ riet ɛn bi kɔn diaal ŋi̱i̱c thi̱n. Ba luɔc kɛ riet ti ŋuan kɛ ni̱n ti gööl ɛn ɣöö liep ɛmɛ mi nyuɔ̱th kɛ kɔn. Den ɛ kuäär ni Kuoth lip. Tëëkɛ mi luɔtdɛ rɛy lo̱cni kɔn, tëëkɛ mi dee luäk kɔn. Ɛ lesson mi jɔak mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ŋa̱c jɛ bɛ gɔaa kä kɔn diaal. Ɛ liak a tekɛ Kuothdan, ram mi bi kɔn ŋi̱eec in ciöl kɔn nhiamdan ɛn walɛ. Ɛ babadan, Baba Gat Cut, ɛ jɛn bi cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ dɛɛr ki introduction bokdan bɛ lat. Kä bɛ cäŋ kä kɛl bä min kula Sunday bä bɛ jɛ lat. Lar jɛn ɛ bä cɛ wä ciöt kɛ ɣöö bi naath liɛp. Jɛ riet in bi gua̱ndan bä bɛ bi lat kɔn bä i̱ yɔ. Rɛy rieen kiɛ rɛy ni̱n da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ bi pastor bä kɛ ben lɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn kɛ liŋ kä jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ Baba Gat Cut ber kɛ mal yɛn i̱ yiëë Kuɔth kɛɛl. Gua̱th ɛmɛ ca gua̱a̱du ɛ liak tekɛ Kuoth. Welcome. Mal. Ca ba kɛ mal. Ɛn i̱, ya, ɛn i̱ ta luaac mi di̱i̱t. Ya, ɛn i̱ ta luaac mi di̱i̱t. Bi kɔn lar gua̱ndan ni Kuoth ɔ. Wecɛ kɔn kere niɛn mi jɛ pa̱a̱r kɛ lia̱a̱. Ɛn i̱ youth kɔn liŋ. Ɛn i̱ buay wa nɛn. Ɛn i̱ luaŋ Kuɔth nɛn. Wä lɛt ɛ lo̱ŋ kɛ kui̱ nɛn i̱ diaal cikɛ kɔn kɔrɔ. Mɛ nɛy tin ci car ɛn wä Kuoth in moc kɛ tëk. Ɛ jɛn Kuoth la ka jiɛc kä moc kɛ pal pua̱a̱ny. Ɛn banɛ Kuoth ka̱m liak kä banɛ ka̱m puɔ̱ny mi di̱i̱t. Lar ɛ yɛn diaal tɛ̈th lɔaac yɛn nɛy tin te kä lany. Gua̱nh diaal go̱o̱li wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy diaal in liɛŋ thok Nuäärkä. Kä larɛ ŋiɛc kɔn tin bi ŋi̱i̱c in walɛ nɛmɛ. Larɛ kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ku ci kɛn program mi rialikä wä banɛ lat. Ce̱tkɛ mi la kɔn a lɛ ni ciaŋ. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kuac lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ bi nhiamdu Kuäär kɛ lɛr lɔc tɛth mi di̱i̱t. Kui̱ gɔɔy kädu, kui̱ nhök kädu. Mi ci yop tëkda kä ci gaŋɛ. Rɛy wäär kä kɛɛliw, kä ci kɛ nööŋ rɛy buɔy kä nɛmɛ, kɛ luaŋ bum kädu. Bo̱th nɛy rɛy kä ti ci ka̱m kɔ ti bakɛ lat kɛ kui̱ ciöt kädu. Ci luaŋda bakɛ lat kä mɔ, luaŋ mi bä kɛ ji̱. Rɛy kɔ kɛ luaŋ yiëë kä kɛl kɛɛl kɔn nɛy tin lat kɛ jɛ. Kä bi liɛŋda kɛ kɛn ti diaal ti mɛn liɛŋ ti liɛŋ kɛ. bikɛ kam yiëëdu kɛ ɣöö bi kɛn kɛ liŋ kä bɛ cop lɔɔcdiɛn. Ɛn ti bo̱th nɛy kɛ luaŋdu Kuoth Cak. Teni kɛɛl kɛ nɛy diaal tin tekɛ jua̱th kɛnɛ liaw. Bakɛ ji̱ thiec kɛ kui̱ dämandan ni Jɔ̱ɔ̱n. Go̱o̱r lɔcda jɛ Kuoth Cak. Ce̱tkɛ min go̱o̱ri jɛ ni ciaŋ. Wä la kɔ lät kä ti ga̱y kɛ naath. Di Jɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ jakä kuɔl. Ɛn duel walɛ tëë thi̱n ɔ. Kuoth dee ji̱ puany kä dee ji̱ liak. Ɛ cäŋ kɛn nɛy tin tëë duel wal kɛ kɛɛl. Tin carɛ tekɛ luaŋ. Ɛ kä ŋa̱c kɛ jɛ luaŋdu di̱n jɛn kä luaŋdiɛn. Ɛn ti tëë ni kɛɛl kɛ Kuoth Cak. Ci nɛy kam liak kä ci nɛy kam puɔ̱ny. Ti nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di. Ɛnɔ. Amen, amen. Amen, amen. Ŋi̱i̱c mɛ ca kam mɛ banɛ lat walɛ. Nyimaari kɛnɛ dämaari ti liɛŋ kɛnɛ mɛ jɛn ŋi̱i̱c in jɔakdiɛn. Kä bok din in cɔal i̱ Psalm. Ɣän dee lar ɣöö ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ku canɛ bok mi kuɛn kɛ Juɔk ni 12, ɛ jɛn wäl diɔ̱k tiɛn in walɛ. Kä tin ca lat i̱ bok mɛ mi ken kɛ cop lɔɔcdan. Luɔcni rɛydɛ amäth. Bi kɔn kɛ kulɛ liŋ agɔaa mi kɔn wä luɔc thi̱n. Ɛn walɛ ruac kɔn kɛ kui̱ lip, lip ni kuäär ni Kuoth. Ya, ɛn riet mɛ, ɛ riet mi ca la̱r kɔn kɛ din. Kɛ ɣöö tëë mi ci kɛn ɛ ŋa̱c mi leny ŋäcdan kɛ min dee kɔn li̱i̱k kuäär. Cikɛ wä rɛy riɛkni ti ŋuan, tin go̱o̱r lo̱ckiɛn kɛ ɛn ɣöö dee Kuoth kɛ lät kä kɛ rɛy tëëk mëë tekɛ thi̱n. Go̱o̱r kɛnɛ ɛn ɣöö dee Kuoth kɛ lät kä tin go̱o̱r kɛn kɛ kɛ pɛ̈th. But kɛn kɛn kɛ jɛ kɛn gua̱a̱th in go̱o̱r kɛn kɛ kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ ŋa̱c in ɣöö ɛn Kuoth mi cäŋ kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ pɛ̈th. Tëëkɛ gua̱a̱th mi la wi̱i̱ a lät ɛ jɛ. Jɛn ni ɛ kɛn i̱ liep bi tä. Ki mi liep kɔn Kuoth kɛ min canɛ thiec kɛ jɛ. Cäŋ naŋ a ruɔ̱ɔ̱n kiɛ naŋ a run. Bi kɔn ɛ ŋäth in Kuoth in ci kɔn ɛ thiec bɛ dhil lat. Ɛ jɛn mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ walɛ. Tin di kɔn kɛ kɛ Kuoth. Cuanɛ car ɣöö mi canɛ thiec kä canɛ kɛ go̱r kä kɛn kɔn kɛ jek. Ya ci Kuoth thil liɛŋ kɛ kɔn, ŋot liɛŋ kɛ kɔn. Min banɛ rɔm kɛ wi̱dan wanɛ mɛ. Cɛ lar li̱em ni luäk Kuɔth Nhial. Bum rɔ a lɔcdi ci bath. Li̱em ni luäk Kuɔth Nhial. Rɛy cuc kädan, rɛy go̱r kädan kɛ tin dak kä kɔn, rɛy cieŋ ni diaal ni bɛc bɛɛc tin te kɔn thi̱n. Ca wee loc kɔn bum kä kɛ ci bath. Liep nɛ jɛ ɛ luäk Kua̱r ni Nhial. Ya ci Puɔl kɔn la duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ti thil mi bi kɔn da̱a̱k kɛ nhök Kuɔth. Ɛ cäŋ bee bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɔn ɛ min ci kɔn thiec kä Kuoth. Kiɛ bee kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn rɛy tɛɛkä kiɛ rɛy riɛkni diaal. Jɛn ni thilɛ mi bi kɔn da̱a̱k kɛ nhök Kuɔth. Ɛn ni li̱em ni Kuoth kɛ tin guic kɔn kɛ i̱ dee lɛt kä kɔn rɛy tɛɛkä. min te kɔn thi̱n. Gua̱ndan ni Kuoth nhɔkɛ kɔn. Cɛ jɛ go̱r kɛ nɛy diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndi tin cɛ cak kɛ jɛn kɛ cätdɛ dee te ram kɛl mi bath rɛydiɛn. Cɛ jɛ go̱r bi yɛn bath. Cɛ jɛ go̱r bä bath. Cɛ jɛ go̱r bi ji̱ ɣɔaa diaal i̱ bikɛ bath. Ŋäc kɔn ɛmɔ kä Kuoth ce̱tkɛ min cɛ lar kä Jɔ̱ɔ̱n. Ɣöö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gatdɛ kɛl ni kärɔa muɔc ku ram wä jɛ ŋäth. Cɛ bi li̱w bi tekɛ tëk mi thil pek. Ɛn liɛm ni Kuäär ni Kuoth. Ya banɛ wä kä cäŋ ɛn jol kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ku kɛ ni da̱ŋ rɛw ti bi kɔn kɛ ŋi̱i̱c kɛɛl ɛn walɛ. Kɛ jɛn cäŋ jol ɛmɛ. Mi lat kɔnɛ kɛ kui̱ kä min ŋi̱i̱c kɔnɛ. Kɛnɛ min banɛ ŋi̱i̱c. Kɛ cäŋ jol kä juɔk. Ɛn banɛ kɛ liŋ. Min cɛ lar kɔn wanɛ mɛ kɛ cäŋ jol cɛ kɔn jiök. Ɛ jɛn i̱ ciöt kä ɣöö bi naath liɛp. Ciöt kä ɣöö bi naath liɛp. Ɛn ɣöö banɛ liɛp. Mi ci kɔn lip. Ɛ bi kɔn ruɔp ruɔp. Kä min ca kɔn col thi̱n banɛ lip. Dee ŋɔ̱a̱ŋ bä a banɛ jiɛɛn rɛy ŋa̱tha. Ci min lip kɔn kɛ Kuoth ci kɔn dee jek. Kua̱ran Yecu cɛ jaak da̱ŋ wärɛ wä cɛ kɛ cɔl. Ram kɛl ben jiɛn rɛydiɛn. Mëë jiɛc mëë wëë nhial kɛn jaak da̱ŋ wäl kɛl kɛn nɛy tëë ci ruaacni Yecu liŋ. Cɛ kɛ jiök liɛpɛ kä Jerusalem. Jɛn ciöt tëë ci cɔɔl kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Liɛpɛ. Duŋni lip kɛn mi kɛn kɛn ɛmɛ nɛn. Cikɛ liɛp. Kɛn kɛn liɛp ba. Liɛpdan kɛ Kuoth. Ci kɔn bi cari wä bi kɔn liɛp ala duɔ̱ɔ̱r mi. Mi thilɛ kɔn ŋa̱th kɛ jɛ. Liɛp i̱ ci jaak liɛp mi ci Yecu jɛ la̱r kɛ. Mɛn kɔn banɛ liɛp kɛ jɛ ɛn walɛ. Banɛ liɛp i̱di. Banɛ liɛp kɛ ɣöö bi kɔn Kuoth, bi kɔn liɛp kɛ laŋ. Bi kɔn Kuoth liɛp kɛ laŋ. Bi kɔn liɛp kɛ ɣöö bi kɔn pal gua̱a̱th kɛl, bi kɔn bi dan dol gua̱a̱th kɛl. Bi kɔn liɛp kɛ lät diaal, lät yieekä tin cɛ lar bi kɔn kɛ lat. Ɛ rɛy gua̱a̱ mɛ, mɛ latdan kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Kɛ ɣöö bikɛ cop kä nɛy ti kɛn kɛ liŋ ce̱tkɛ kɔn. Tëëkɛ buɔ̱ŋni ti bi kɔn kuën thi̱n wanɛ mɛ. Buɔ̱ŋni tin go̱o̱r ɣöö bi kɔn kuën thi̱n wanɛ mɛ. Ya, minɛ kuën kä Thaam cio̱kä 3:17. Banɛ mɔ lät kɔn bi kɔn liŋ. Bäth 7, bäth 9, bäth 34. Mi tëëkɛ ram mi dee kuën kɔn kɛ gua̱a̱th mɛ. Dee kuën kɔn. Kä yɛn nɛy tin tekɛ line. Okay, I'm kuën. David ka. Welcome, brother. Bäth 7 jɛn päl rɔɔdɛ piny. Kä lim ni Kuoth Nhial cu gak. Kɛ ram min jek riaŋ kɛn ram min lät caap ti jiɛk. Bäth 9. Kɛ ɣöö ba ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n woc. Kä bi nɛy tin ŋa̱th ni Kuoth Nhial mun ka̱n ni la duŋdiɛn. Amen. Bäth 13. Jɛn ni duundɛ ɣöö cu Kuoth Nhial gua̱n nyuɔ̱ɔ̱n dɔl. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ci ni̱n kɛ thia̱k. Okay. Canɛ min ca lar wanɛ mɛ ci kɔn liŋ. Ca lar kä ji̱ mith ni ɣöö mi thiec kɔn kɛ duer, ci kɔn min go̱o̱r kɔn a dee jek. Kä la kɔn ti ci kɔn tin ci kɔn kɛ thiec kä Kuoth ɛ jek kɛ ɣöö la kɔn ka thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn duɔ̱ɔ̱p min go̱o̱r Kuoth ɛ. Bi kɔn cu gaak. Ɛn ni mi thiec kɔn Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱r, cɛ bi lat kɛ lat in dee raan ɛ lät ɛ dhɔrɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ gua̱n guirɛ. Tëëkɛ ŋuɔ̱t ti cɛ rialikä tin lät ɛ ŋuani diaal kɛ jɛ. Cɛ bi yɔm ni duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi kɛn rialikä kä kɛn ɛ car. Mi canɛ thiec ɛ ni cuanɛ gak. Cuanɛ gak kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ni bi Kuoth ɛ lat. Cɛ bi thol kui̱dɛ. Mi cɛ car, mi canɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä jɛ. Ɛ jɛ mi nhiam min bi kɔn ŋa̱c ni ɣöö cuanɛ gak banɛ liɛp. A cäŋ guic kɔn i̱ ti ria̱ŋ ria̱ŋ. Wä nyiŋkiɛn a gɔw. Kiɛ nɛy diaal tin ca Kuoth ŋäth wä nyiŋkiɛn a gɔw. Cuanɛ tekɛ jiɛ lɔaac kiɛ tiɛɛl kɛ kɛ. Ɛŋu lät Kuoth kɛ kɛ ti gɔw wä kä cikɛ Kuoth pal. Ɣäni ɛ riet kɛl mi gɔaa mi ci Kuoth ɛ kam kɔn mi ce̱tkɛ. Kä bɛth in dɔ̱diɛn in ca lar kɔn bɛth in bäŋuandiɛn. Cɛ lar in ɣöö bi Kuoth ji̱ nyuɔn woc. Woc ɛ kɛ ni. Woc ɛ kɛ. Gua̱a̱th in cɛ rialikä i̱ bi thuk ti diaal tin jiäk kɛnɛ tin gɔw. Bi dhil duɔth ni kɛn gua̱thnikiɛn. Bi mi jiääk ciɛ ji̱ nyuɔɔn i̱ bikɛ wä gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Bi nɛy tin ji̱ ŋäthkä tin ŋa̱thkɛ Kuoth Nhial. Bikɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn kä min ci Kuoth ɛ rialikä. Ɛ jɛn bikɛ te thi̱n. Ɣän ni lɔcdan ci jiäk bä. Ɛn ɣɔw mɛ min ca kam kɔn Kuoth ɣöö bi kɔn ti diaal lat. Nhiam nath. Nɛy tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ kɔn. Bi kɔn kɛn tin diaal. Tin ci Kuoth kɛ lar bi kɔn kɛ lat kɛ kui̱ kɛn kä bi kɔn kɛ lat kɛ. Cikɛ lo̱k ni ruacdan, lo̱k kɛn ruac in ci Kuoth a lar kɛ. Mi ce̱tkɛ min cɛ lar kɔn. Ci ruacdan ruac Kuɔth in a lat kɔn mɛ. Kä bɛth in 34diɛn bi kɔn liŋ. Cɛ lar lim ni Kuoth Nhial kä tit ni dukɛ. Bɛ ji̱ ka̱m luth kɛnɛ ɣöö bi mun ka̱n. Kä bi ji̱ nyuɔɔn ni guic gua̱a̱th in tekɛ riɛk. Ɛn liɛm ni Kuoth Nhial kä bi kɔn dup kä bi kɔn kɛ tit. Dup tin cɛ nyuɔth kɔn ɛn ɣöö bi kɔn tekɛ kɛ. Kɔn nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Min bi tuɔɔk kä ji̱ nyuɔɔni. Guic mɛn guic kɛ. Kɔn kɛ guic rɛy riɛk kä mi di̱i̱t. Riɛk mi di̱i̱t in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱ nɛy diaal. Tin dhuat kɛ ruac Kuɔth ci kɛn car. Ci dee mi ɛn lat Kuoth ɛmɔ ci dee mi lat naath ti luɔt nhiamdiɛn. Lat kɔn duŋ Kuɔth bi Kuoth thuk te gɔw ti ti. Go̱o̱ri jɛ bikɛ tekɛ luɔt rɛydun kä bikɛ tekɛ luɔt rɛyda. Ku bi kɔn kä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ. Ku naath tin liɛŋ kɛ kɛ kä nhɔk kɛ kɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱p Kuoth guɔ̱ɔ̱r. Cikɛ kɔn bikɛ kɛn tɔ. A Kuoth bikɛ kɛn. Bi Kuoth kɛ kɛn kɛ min ci rialikä kɛ kui̱ nɛɛni diaal ci kɛ ka̱n mɛ kɛn kɔn. Banɛ kuën kä kɛn buɔ̱mni diaal ti ci ruac ti kä diit. Cikɛ ruac kä jɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ ce̱tkɛ nɔmɔ. Go̱o̱r ɣöö bä ben kä kui̱c in jɔak kä Baibol. Kui̱c in jɔak bi kɔn kuën kä Galatia. Min ca lat kä Galatia ciök 5 bäth 5. Min ɛ jɔak wun kɛ mi kuɛn kɔnɛ. Ɛŋu ca lar kɔn? Galatia ciök 5 bäth 5. Wa bäth 5 jɛnɛ. Jɛn i̱ kɛ kui̱dan ŋa̱thdan ni ɣöö bi Kuoth kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ jɛn min liɛpnɛ kɛ buɔ̱m Yieekä Kuɔth kɛ ŋa̱th. Amen. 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 Ŋa̱th tekɛ yɛ mɔ kä tekɛ ɣä. Kä tekɛ nɛy diaal in kɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ŋa̱th in ci Kuoth kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ. Ya mocdan cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nhiam Kuɔth ciɛ mi lɛ luäŋ dee kɔn luäŋ kɛ la̱t. Ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Ku banɛ kulɛ jek kɛ ŋa̱thdan kɛ Yecu Kritho. Min ci rialikä bi kɔn nyiŋ ro̱o̱l nhial diaal. Jek kɛ jɛ. A ŋa̱thdan ɛmɛ. Mi ci kɔr bi pal piny kɛ jɛ bä. Ko mi ci Kuoth kɔn ku moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Lot ni ɣöö banɛ lip kɛ buɔ̱m Yieekä Kuɔth kä ŋa̱th. Mi ci kɔn bi lip kɛ buɔ̱m Yieekä Kuɔth kä ŋa̱th. Lot ɣöö cɛ tin lɛt ɛlɔ. Go̱o̱rɛ jɛ kɛn i̱ diaal tin ci li̱bit kä tin ci li̱bit kä rɛy ŋa̱thkä. Ya bɛ kɛ com kɛ dup ti kɔ̱kiɛn. Bikɛ jiɛɛn rɛy Kuɔth. Ɛ Kuoth bumɛ. Ɛn ɣöö mi ci raan ŋa̱th ɛ ba̱ny piny. Cɛ wä kä ŋa̱th dɔ̱diɛn kiɛ cɛ Kuoth ba̱ny piny rɛy ŋa̱thkä. Bum luny dee jɔk ɛn ɣöö dee nyɔk kɛ luäŋ. A bi tëë ca ŋi̱i̱cɛ bikɛ cop lɔɔcdɛ. Ɛn ni min gɔaa banɛ liɛp bit kä kä ŋa̱th Kuɔth. Ko bi min ca lar min ca rialikä kɛ kui̱dan rɛy Yecu Kritho. Banɛ dhil jek kä min ca rialikä ŋu. O banɛ cum jek kɛ jek kɛ cuɔ̱ŋ in ci Kuoth rialikä. Banɛ jek kɛ jek kɛ. Kä bok in dɔ̱diɛn ni bi kɔn kuɛn wanɛ mɛ. Banɛ kuɛn kä ji̱ Rom ciök kä 8. Bäth 18 wä kä 25. Ji̱ Rom ciök kä 8, bäth 18. A wä kä 25. Thin mi lat thin guamɛ. A kuɛn. La tha̱a̱ny ni tha̱a̱ny banɛ tekɛ liak. Jɛn ɛn carɛ jɛn bɛc bɛɛc, carɛ jɛn ɣöö bɛc bɛɛc tin tɛmɛ ti. Cikɛ bi pa̱a̱r kɛ puɔ̱ny gɔɔyä min ba nyuɔ̱th kɔn. Amen. Kɛ ɣöö ɣɔw in ca cak liepɛ nyuuth gan Kuɔth kɛ di̱t lɔaacdɛ kɛɛliw. Amen. Ca ɣɔw in ca cak kueŋ rɛy riŋni, a ci ma ruacdɛ, a ruac ram mi ci ji̱ kueŋ thi̱n kɛ ŋa̱th. Amen. Kɛ ɣöö ba ɣɔw puɔ̱nydɛ luny a lɔr rɛy yieenä jiääkä, kä bɛ lɔr gɔɔyä puɔ̱nyä gan Kuɔth jek. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɣɔw röödɛ rööd kɛ bɛc mi ce̱tkɛ bɛc dee bä gatdä. Kä ciɛ ɣɔw kärɔa, amäni pa̱ny kɔn tin tekɛ dɛy yieekä tin nhiam röödɛ rööd kɛ rɛydan gua̱thni liɛpni ɣöö bɛ kɔn jakä gaatkɛ min la luël. Ɛn ni kɔn kɛ ŋa̱th ca kɔn ka̱n ca kɔn kɛn. Tɛmɛ ŋa̱th duɔ̱ɔ̱rä mi nɛn raanɛ ciɛ ŋa̱th kɛ ɣöö ɛŋa ŋa̱thɔ kɛ mi cɛ nɛn. Kä mi ŋa̱thnɛ mi canɛ nɛn liɛmnɛ ji̱ bitdä. Ŋa̱thnɛ mi canɛ nɛn liɛmnɛ ji̱ bitdä. Thank you. Amen, amen, amen. Ya mɛ ca lat kɔn wanɛ mɛ a ta lɔaac mi di̱i̱t mi ca gɔ̱rä kä ji̱ Rom. Kɛ mëë ca nyuɔth dämandan ni Paul. Ko ci Kuoth a nyuɔth min dee cum kɔn. Ley tëëkɛ ŋäth kä mi te kɔn thi̱n ɛ. Kɛn bɛc bɛc ɣɔaa ti täämɛ te jɛ kɔn kä ti. A Paul cikɛ bi pa̱a̱r kɛ gɔɔy in ba nyuɔth kɔn. Gɔɔy mɔ kɛn kɔn ni nɛn. Banɛ ŋa̱c kɛ ŋu, banɛ ŋa̱c kɛ ciaŋ Yiëë kä Kuɔth in te rɛydan. Ɛn ɣöö ɛn gɔɔy in ci kɔn ben thi̱n kɛ ŋa̱th. Cɛ bi pa̱a̱r kɛ kɛ rik diaal tin can cɛ kui̱ mɔ. Ko raan bi ti̱i̱t rɛy rikä. Kä ci mi gɔaa ciël wä jek. La riɛk kɛ tekɛ ji̱. Ci jɛ la ti̱i̱mi. La cua thukɛ. Mi ti kɛ ram mi ci ji̱ luäk rɛy rikädu. La lɔcdu a tɛth kɛ ɣöö ci mi gɔaa mi leny riɛk kɛ ti thi̱n ci jek. Ɛn ni kɛn bɛc bɛc kɔn bi Kuoth kɔn luäk thi̱n. Ce̱tkɛ mɛ cɛ larɛ. Kä min ba nyuɔth kɔn kɛ gua̱a̱th in bi ben kɛ Kuäär ni Yecu. Ya loc kɔn tɛth kɛ jɛ. Ɛ cäŋ kɛn kɔn nɛn ɛn tɛm. Kɛ ɣöö bi kɔn jɔɔc ala naath ti tekɛ pa̱ny. Kä ruac kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä jäl kɔn kä lät kɔn ŋɔak. Ciɛ capdan. Ɛ cap Kuɔth. Kä ɣöö cɛ kɔn ciöl rɛy ŋäth kɛnɛ mɛ. Mɛ cɛ rialikä mɛ ri Yecu Kritho. A banɛ car a la̱thi̱n. Ciɛ capdan bä. Kä ciɛ pɛlan. Kɛ nɛy diaal ti ciɛ liŋ ti. Ti ciɛ car riŋ ɣöö min ci Kuoth a lat ri Yecu Kritho. Ɛ mi ro̱ŋ kɛ kɛ. Lot ni ɣöö ci kɔn leny ni kɛ kɛ pɛl. Ɛ Kuoth buɔ̱m lɔaac kä naath. La ka pen min gɔaa ɛn dee kɛn i̱ jek. Kɛ ɣöö ci kɛn thuɔ̱k nhök ɣöö dee kɛn ɛ liŋ. Kä thuɔ̱k ti lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuankɛ. Kɛ ɣöö ciɛ tin bä cɛ ruac Kuɔth cɛ moc kɛ ca̱a̱p ti bɛ moc kɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Thuɔ̱k ti ba ŋäth a ram ɛ ŋäth thuɔ̱k tin ci ciɛ tin kɛ lat. Kɛ ɣöö gua̱n mɛt kä kɛl. Mi cɛ ram kɛl mɛt. Lut ni gua̱n mɛt kä ni mi bɛ lɛ jiɛɛn bä wä rat ti diɛn mɛt. Cɛ tɛn gua̱n mɛt. Cɛ Adam mɛt kɛnɛ Eve. Ci ɣɔw kɛɛliw cɛ wä jiɛɛk. Ɛ jɛn bä mɛn min ca Kuoth ŋa̱th kɛ jɛ. Cɛ tɛn lät kɛ dup mɛt kä ti ŋuan. Ci ji̱ Juudh mɛt kɛ wä cikɛn Yecu bi ŋa̱th. Amäni ɛn ɣɔw mɛ, mi ci Kuoth, mi ci ruac Kuɔth ben kä jur kɛ jɛ mɛ bä, mɛt jur kɛ ɣöö ci kɛn tëë ca lat Yecu ci kɛn kɛ bi ŋa̱th. Min ca lar kɔn wanɛ mɛ. Ɛn ɣɔw ca cak kɛ tëëk mi li̱i̱bä kä gaat Kuɔth. Kä mi li̱i̱bä kä gaat Kuɔth li̱i̱bä jɛ kɛ di lɔaac. Dee ku la ŋu li̱i̱b ɣɔw mɔ kɛ kɔn. Tëëk mi dɔ̱diɛn mi ŋot jɔɔr mi ci ji̱ ɣɔaa liŋ kä kɔn. Ya dɔ̱k tëëk duɔ̱ɔ̱r mi dee dhil ti jɔɔr bä a cäŋ lat kɔn ruac Kuɔth. Luäŋ i̱ ci Kuoth a lar i̱ ba nɛn. Mi liɛp kɛ jak Yecu gua̱a̱th i̱ cikɛ rɔ dol duël thi̱n. Mëë kenɛ kɔn ben. Cakɛ cak car i̱ kɛ naath bä. Ti te mi te kɛnɛ nyuɔth naath. Kä dual kɛ bä. Kɛ nɛy ti luk kɛ ɣöö bikɛ Yecu ciötdɛ ŋi̱eec. Ya, mëë lip kɛn kɛ Kritho mëë cɛ cop. Mëë lip kɛn kɛ Kuoth. Cikɛ ti diaal. Cikɛ nɛy diaal ti go̱r kɛ thok Kuɔth. Ti lip kɛn ɣöö bi kɛn nɛn kä gaat Kuɔth. Cikɛ rɔ di rit kɛ thaak mi duŋ tiit mi ci kɔn dee ma lar kɛ thaak ni da̱ŋ. Kä cua kɛ buɔ̱ny ni kɛn cäŋ i̱ cɛ cop lɔcdiɛn. Ɛ ɣän ni lat kɔn ruac Kuɔth. Go̱o̱r Kuoth ɛ bä, ɛ ɣöö bɛ kɔn ka̱m lua̱ŋ mi ba nɛn. Duŋ lua̱ŋ in di̱t ni jɛn, ɛn go̱o̱r Kuoth ɛ, ɛn banɛ nɛn ɛ la nyuuth, kä ba nɛn ɛ wä wä la nyuuth. Ɛ min bi tuɔɔk kä kɔn. Mi thilɛ lua̱ŋ mi tuɔɔk kä kɔn. Mi go̱o̱r kɔn, mi go̱o̱r kɛ nyuuth ɛ ɣɔw. Ɛ rietdan kɛ rɔ kä dueer ci cieŋkiɛn, ci cieŋ kɔn kɛnɛ cieŋkiɛn cikɛ bok kɛ. Ba nyuuth mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɣɔw ɛ bɛ nɛn. Kä min ca lar kä bäth in dɔ̱diɛn. Ɛn ɣɔw ɛmɛ ca wee ca kueŋ rikni. Kä rik tin ca ji̱ kueŋ thi̱n ca wee ciɛ ruacdɛ. Kuɛ la ruac ŋa ɛn kueŋ jɛ rɛy rikni kɛ jɛ mɔ. Ɛn ɣöö bi rik ti cien tɔtɔ lɛ. A thok ram ëë ca cak a Kuoth cɛ cak kɛ cɛtdɛ. Ɛn ɣöö bi ɣɔw tekɛ ni ti ŋuan ti milion ni kiɛ bilion ni ti ca luäŋ kɛ kuën. Bäkɛ kä Adam. Ɛn ëë ci Adam a lat. Jɛn ci kɔn diaal bo̱th kä mi. Ci ɣɔw wä rɛy kä kɛ jɛ. Ciɛ mi ca mat, duŋ mi dɔ̱ŋ te kɔn diaal tin dɔ̱ŋ dee discuss dee lat, but te kɔn puɔ̱ny Adam. Ci Adam kɔn lath rɛy di kɛn mɔ. Kɛ lo̱kdɛ kɛ ŋu? Kɛ lo̱kdɛ kɛ ruac Kuɔth. Cɛ mëë ci Kuoth a lat ɛ cɛ ŋa̱th ɛ lo̱k. Amäni ɣɔw ɛmɛ bä ŋotɛ tëëkɛ nɛy ti lo̱k ŋa̱th Kuɔth. Kä go̱rkɛ tëëkɛ puc. An tëëk mi do̱ra duŋ la jälɛ kiɛ la jɛ ku la kɔaŋ kɛ guic jɛ ni mi ba nɛy tin ci cop thi̱n ba ku cu guic ci ka nɛy ti bi wi̱c cieŋ. A thil ŋa̱t di dɔ̱ŋ dee kɛn dee nɛy diaal ben. But ciɛ jɛn cap in bi Kuoth a la̱t kɛ jɛ. Bɛ la̱t ni kɛn la̱t ɛmɛ. Mɛ guic jɛ mɛ ce̱t mi ciɛ thuɔ̱k. Kä bɛ te nɛy ti ŋa̱th ɛ yɛ thuɔ̱k. Nɛy tin kɛn lo̱ckiɛn buɔ̱m ce̱tkɛ lɔc Pɛro. Bikɛ dhil ben kä Kuoth. Bi kɛn Kuoth la̱t a lɔaac kɛ min cɛ la̱t kɛ kui̱diɛn. Ca wee ɣɔw mɛ ba jɛ dhil luny rɛy yieen ɛ jiɛkni. Kä bɛ lɔr gɔɔyä puɔ̱ny kɛ gan Kuɔth jek. Ɛn ɣɔw mɛ mi ci jiääk yieenɛ. Ɛn ti ci Kuoth bi thil mi lɛt kɛ kui̱dɛ. Mi bɛ jakä lɔr rɛy yieen kɛnɛ mɛ. Yieen ci jiääk yieen kɛ jɛ mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bi Kuoth ɛ dhil luny. Bɛ kulɛ luny kɛ duɔ̱ɔ̱p in mith. Bɛ luny kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ rialikä jɛ. Ɛn ni ɣöö te kɔn rɛy ŋäthkä. Ci kɔn luaar ce̱tkɛ min ci Yecu jɛ la̱r. Ɣöö mi ci kɔn thuɔ̱k ŋa̱c, bi thuɔ̱k kɔn jakä lɔr. Ɛn kɔn gaat nath, kɔn ji̱ ɣɔaa mɛ. Mi nhɔknɛ lɔr, ɛ ci Kuoth ɛ larɛ. Nɛy diaal tin go̱o̱r ɣöö ba lony dee yieenkä jiäkä. Ya bikɛ dhil ben rɛy Kuoth. Ko bikɛ ben jakä lɔr. Bikɛ jakä lɔr kä ŋu, bikɛ jakä lɔr kä duer. Ci Yecu ti diaal, ci Kuoth ti diaal thuk rɛy Yecu Kritho. Kä ci Yecu ti diaal thuk kɛ lätni kɛ kui̱ ji̱ ɣɔaa diaal ti. Min ci Kuoth a lar banɛ jek gɔɔy puɔ̱ny kɛ gan Kuɔth banɛ jek. Yiɛndan kä dueer ɛn ci kɔn yiɛn. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö ɣɔw ro̱o̱t ɛ ro̱o̱t. Kɛ bɛc, mi ce̱tkɛ bɛc tapä gatdä. Ya kɛnɛ i̱ tin la dap tin la gaat ti ji̱ nikiɛn kɛ päth bäŋuan. Ŋäc kɛn bɛcdɛ. Kui̱c in te wuni thi̱n ci kɛn dee mi ŋa̱c. Ku thil mi dee pa̱a̱r kɛ jɛ ɛ Kuoth. Ɛn bɛc dapä gatdä bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä wec Kuoth rialä kä kɛ duɔ̱ɔ̱k mi gɔaa. Mi la bɛc da thuk kɛ wä la lɔc nath ɛ tɛth. Ku mi ca gatdɛ. Kɛ cɛ tin tekɛ kɛ. Ɣɔw ro̱o̱t ɛ ro̱o̱t. Ɛŋu kuɔl ro̱o̱t ro̱o̱t ɔ? Kɛ bɛc bɛc ti tëëdi. Kä ŋu bikɛ thuk ɔ? Mi guic kɔn ruaacni ti lat ɣɔw kɛ kui̱ climate change. Ce̱tdɛ mi tekɛ lua̱ŋ. A bɛ dhil tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi kɛn a la̱th. Kä mɛ car kɛn mɔ jɛ min yɛr wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ani thilɛ kɛ luaŋ kɛ jɛ. Ko ɣɔw mi ci Kuoth a lar bɛ dak ce̱tkɛ bi̱i̱. Thilɛ bi̱i̱ mi ci dak mi dee nyɔk kɛ loc gɔɔyä. Kɛ buɔ̱m koocni kiɛ cäŋ kɛn buɔ̱m, jɛn buɔ̱m a ciin kä min ku beni tak. Dee rɔɔdɛ nyuath kɛ ɣöö ci la̱a̱n ni kɛ cikɛ jiääk. Ɛn ɣɔw ɛmɛ ya bɛc bɛc kɛ ti̱ti̱. Cikɛ bi thuk ɣöö tëëkɛ dɔ̱diɛn mi bi kɛn lat gɔl wä. Mi bi luɔc gɔɔy kä ciɛ Kuoth. A cak ciɛ tɛn mi lat in mi guac kɛ min ci Kuoth a lar in ɣɔw mɛ ba nyɔk a cak. Ani ɣɔw ti kɔn thinɛ. Bi Kuoth a nyɔk a cak. Kä nɛy tin bi cieŋ thi̱n. Kä nɛy ti ba Kuoth lip ti bitdä. Nɛy tin bi Kuoth lip bitdä. Kä nɛy tin bi cieŋ a rɛy wa̱a̱ ɛmɛ. Ɛni cuanɛ rɔ luär. A cäŋ ro̱o̱t kɔn ro̱o̱t kɛ ɣɔw kɛɛl. Kɔn gaat Kuɔth. Kɛ bɛc puɔ̱ny jɛ kɔn rɛy wa̱a̱. Let know. Kɔn nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Tin te yiëë Kuɔth kiɛ te kɔn kɛ dee yiëëkä. Ya tëëkɛ ti cuäŋ kɔn ti tuɔɔk ti rot kɔn kɛ kui̱diɛn. Ti diɛɛr kɔn kɛ kui̱diɛn. Ti bath loc kɔn kɛ kɛ. But kuäran ni Kuoth. Ŋäcɛ min bi dhil tuɔɔk rɛy waamɛ. Ɣäni kɔn gaat Kuɔth. Ya, ca kɔn luɛl. Ca kɔn luɛl ŋa? Ca kɔn luɛl ɛ Kuäran ni Yecu Kritho. Ɛni liɛm nɛ jɛ ni kɛ biɛt kɛ ɣöö min bi jɔɔc kɛ gua̱a̱th bi beni. Cɛ bi pa̱a̱r kɛ bɛc bɛɛc ti ti. Te rut ɣɔw rut kɛ kɛ ti. Loc ni wi̱dan kä Kuoth. Bɛ kɔn lɛt kä min cɛ rialikä. Ɛn ŋa̱th tekɛ kɔn ɛ. A jɛn duŋ kɛn kä min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Kɛn kɔn ɛ nɛn ɛ ŋa̱th. Kɛn ŋa̱th ca kam kɔn ɛn ɣöö ŋa̱th kɔn mi kɛn kɔn ɛ nɛn. Kɛ ɣöö mi canɛ ŋäth mi ci kɔn ɛ nɛn ca den cɔl i̱ ŋa̱th. Ɣöö banɛ tëk mi do̱raar. Kä bɛ tekɛ gɔy ti banɛ jek. Kä banɛ wä cieŋ kɛɛl kɛ Yecu ro̱o̱ nhial. Ciɛ mi canɛ nɛn. Ŋa̱th kɔn yɛ. Ŋa̱th ɔmɔ mi ci thuk rɛydan. A ci thil. A ci kɔn thil ŋa̱th ci kɔn lɛ, ci kɔn lɛ liep bitɛ. Ani ci Kuoth a lar ni liepɛ. Amäni mi. Ca min bä lɛt kä yɛ ci gua̱a̱th di cuk. Luni banɛ bath. Ram mi ci cär kɛ wä bɛ liep bit kä rɛy rik ni diaal ti ro̱o̱t kɔr ro̱o̱t thi̱n ti. Bɛ bath. Kɛ wä bi cey tɛl rɔ cuɔc ni kɔɔrɛ. Rɛ bɛ kɛn bɛc bɛɛc tɔ. Tɔ ci bi luäŋ kɛ ruɔt tɔ. Kärɔadɛ. Ɛn ruɔt ni ti diaal kɛɛl rɛy matɛ Kuɔth. Kɛ ŋa̱thdan kɛ Kuoth. Kɛ ti kɛn kɔn kɛ nɛn. Ɛni liep ni bita bi kuäär Kuoth bɛ kɔn kam kɛn tɔ diaal tɔ kɛn kɔn kɛ ni nɛn tɔ ɛn ɣöö kɛ ti bi te wanɔ kiɛ ci bi te wanɔ. Ya mi go̱o̱r kɔn wä banɛ rɔ wä rɛp kɛ kui̱ wä ca kɔn jakä witness, ca kɔn jakä nin kɛ kui̱ kɛn kä banɛ wä jɛ kä lat jaakni. Ciök 1 bäth 4 a wä kä 8. Ca yɛ jakä nin yɛ ni ti ŋa̱th kɛ Kuoth ti kɛn gua̱a̱th mɛ. Nɛn ram mi bi lat ni thuɔ̱k in cɛ ŋa̱c. Kä ram mi bi lip ni thuɔ̱k in ca min cɛ ŋa̱th in wä bɛ dhil nɛn kɛ gua̱a̱th in bi ben. Ɛn ni cuɔm ni rɔ ko lan ni min ci Kuoth a kam kɔn banɛ lat rɛy gua̱a̱ mɛ. Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Kä bɛ kɔn bo̱th rɛy kä ti diaal. Ɛn ni banɛ laŋ kɛn gua̱a̱th mɛ. Laŋnɛ. Amen. A jɛ Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɛ ben nhiamdu kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, Kuäär, luc nɛy ni ji̱ lɔc tɛth mi di̱i̱t. Kɛ tin ci ka̱m kɛ wä bakɛ liŋ, kɛ cäŋ in jol kɛnɛ mi lat nɛy yɛ kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Min ci ka̱m kɛ wä bakɛ rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ. Rep kɔ kɛ Yiëë kɛ wä bi te diaal ti bikɛ cop lɔcda. Kɛ wä thilɛ kɔ luaŋ kɔn kärɔ. Luaŋ in bakɛ ŋäc kɛ kä bakɛ tiit kɛ. Bɛ ben kä ji̱ ji̱n Kuoth caka. Duun min di̱t ni jɛn. A kɔ liep kɛ min ci rialikä kɛ kui̱da. Bitkä Kuäär kɛ luaŋ Yiëëkädu. Cäŋ rot ruɔw rot kä rot kä rot kɛ riɛk diaal tin te thi̱n. A kɔ cuɔ̱ŋ kɛ liep kɛ min ci lar i̱ bi lat. Kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ luaŋdu ro̱ŋɛ jakni buɔ̱mdu kɛ yiɛn ɛ kɔ. Kuoth cak. Ba gɔɔy puɔ̱ny kädu nɛn. Kä nɛɛku tin ci ciötdu, tin cɔal kɛ ciötdu rɛy ɣɔaa kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä gɔɔy puɔ̱ny kä min bi nyuɔ̱th kɔ leny bɛc bɛɛc tin bak rut rɛy ɣɔaa ɛmɛ. Nɛy kam liak kä ci nɛy kam puɔ̱ny kä lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. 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 Liak a tekɛ Kuoth ci lɔcdan cɛ tɛth. Gua̱ndan kɔn ŋi̱eec kɛ riet ti gɔw lɔ, liep bitdä. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t Kuoth Nhial Kuoth rɛy lo̱cni kɔn. Tɛ kɔn luɔ̱ŋ bi ŋi̱i̱cni rɛy riɛkni wa̱a̱ ti da̱n thi̱n. Ni wä banɛ tekɛ liep bitdä.